Inggih, sané kawastanin punika Aji Mahabali. Sané kakaryanin punika olih Ida Sang Raja Wicaksana. Punika sami medal saking panca maha. Inggih punika akasa, antariksa, bayu lan pertiwi. Inggih, rikala sasih katiga punika nampih ring sasih kapat. Rikala irika Ida Sang Rama Déwa kénak lunga malancaran. Inggih punika wantah nyingakin wewidangan désan dané. Rian uning kawéntenan waduan Ida irika sakti pisan. Mageh kapanggih antuk Ida irika tukad sané banget manurama pisan purnaning kawéntenanné ning pisan. Pedamanan kénten dalan telaga sané kapanggih Ida irika. Medala kapanggih antuk Ida irika pancoran genah titiang. Sané tirtannyane taler uning pisan.